Dihamu amanami doa tinanami doa naposo bulung tapi sian hami para lado atau keberan baru songoninang tu amanami nanami doa naposo bulung nama dohoti permingguan sian bagas nabi horas madihita saluhutna horas ta buat mati kesatokin lau bersaat teduh. Amin. Sonari masuk mahita 7 permingguan. Huria na hinaholongan Kristus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Nungasah hatita tu pesta pucak jubilium 125 tahun sending HKBP. Namar temahon hamudo surat ni Kristus. Tabongotima perminggota sadarion. Uhud marningot jala makha mauliatehon pandonganion di bata naso mar pacohotan di pardalanan ni ulaun sending di HKBP naung dibuka sian tahun 1800 sia tapa usor-usor ma di bagasan rohat tabe Uhud tahang uluhon pabua surat ni Kristus dohita naikon mambuan berita nauli tu sandok natinoppa atong tabuka mamasuk marende mahita.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Lehet nai di atas ni akaduluk, akapatni parbarita nauli, na patu begehon hadameon, na mamaritahon barita nauli, na patu begehon hatuaon, na mandok tu Sion, debatamdo bakit raja, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo namanobus portibion, marhite-hite mudarmu dabadiai, dijo hodo torop halak, asa pasidohot mamaritahon, haluaon na pinatupami dihami. Asi maroham, lehon mahiras ni roha dihami, laho marbarita nauli. Saya ajari mahami, maka surukon parsuruon mi, sian aka ondeng di portibion. Urupi mahami, asa say toktong rade mangalehon nasa gugunami, tu hararatni harajaon mi. Amen. Hundul mahita. Marende hita sian buku ini nomor 110 walu. Tangyo kamu mapatik ni debata, natar surat di buku 2 Timotius bindu 4 ayat 2. Jamitahon hatai, hajongjokon ditiki naune nang soune, picang, paingot, apui marhite-hite, nasa lambas ni roha, dohot pamudaion. Ido sahatna, atong rap manggido gugu mahita sia Tuhan debata, laho mangulaho na hombar tupatik nai. Ali Tuhan debata. Saya kalbuhui mahami. Mangulaho na hombar tupatik mi. Amin. Amin. Marende hitiasin buku ini nomor 516.
Tatopoti ma sandok dosata martangiang mahita. Ale Jahuba di bata amanami parasi rohana sumurung di leokodo sondang mi patiurhon dalan nami tu hanguluan. Jala di halo mohon rohamdo asa tung sandok namarhosa mian di bagasan sondang hatiuron nasiapko. Narodo hami nuaing tua depanmu manopoti dosa nami. Jumot jotan dohami mauhom di bagasan hahulumon nami. Dang hukap hami pikiran nang roha nami manjakon sondang hatiuron nasiapko. Ale Tuhan, asi maroham di hami halak perdosaon, asi maroham. Di tugu-tugu hodo hami marhiti ragam ni pengajarionmu. Di pakulingi hodo hami marhiti hatam natar surat di buku nabadiai. Nang marhiti pengajarion. Dohot jamita na pinasahat ni akka na posom. Alay jot-jot do paula so hutang yok kami. Akka pengajarion nang jamitai. Kurang do ringgas nami. Mangguruhon jala pahusor-husor hatami. Di hangulu nami. Nama baik kami saimian di haholomon. Ale Tuhan, asi maroham di hami halak perdosaon, asi maroham. Disuruh hodo ganup halak nong manjalo sondang mi gabe si tindangim. Laho mamaritahon berita nauli tu sandok natinoppa. Alai jot-jot do kulau si hami parsuron mi. Da ikon marsinondang manian ngulu nami. Tanda ni nau hujalo jala uhamulo kami sondang mi. Urajumi jala hutopoti hami do dang sian nasa gugu hami papatarhon sondang mi. Marhiti pangalahon nami siganupari. Ale Tuhan, asi maroham di hami halak perdosaon, asi maroham. Di halo mohon rohamdo asalam martamba aka halak na porsea jalana pinalua ni holong mi. Alani i disuruh hodo disandok huriam di portibion patu pahon ragam ni ulaon marbarita nauli asalam torop akka na porsea. Asi maroham di huriam jalamar pamuati maroham di hami. Ala jot-jot hulau si hami parsuron mi. Palambas maroham mida hagaleon ni huriami. Molo sipata gumudangan huleok kami. Roha nang pikiran nami. Paradehon akka ulaon seremonial sambing. Hape lupa hami di akadongan nama kasih holi sinondang mi. Dohot nama ngalunguton pangurupion. Ale Tuhan, asi maroham di hami halak perdosaon, asi maroham. Amin. Tangyo kamuma baga-baga ni debata taringot tuhasisani dosata. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jahuba. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Hundul mahita. Marende hitasian buku ini nomor 730. Diriku wale Tuhan
Tangyo kamu mah hatani debata turpuk di hari Minggu sadarion imana tersurat di Evangelium nisi Markus bindu 10 mamuka sian ayat 14 saat roh di ayat 10 walu tajahama marsorik-soring. Dungi muse uji hundul nasi damangan dipatari dahon madirina tu 10 sadai dipicang maganggu dohot jogal ni roha nasida ala soporsea nasida diakanau marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi nina mamandok nasida, lau mahamu tuliat portibion. Jami tahun hamu mabarita nauli tunasana tinoppa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alai naso porseai hona uhum do. Jalaon matanda akan namangihut tuna porsea. Mabalion nasida do akan simbolis marhite-hite goarku dohot manghatahon hata na imbaru. Joputo nasida do aka ulok jalanang diinum rasun hamatean dakpola mahua nasida. Apayon nasida ma tangan na tu aka namar sahit gabi malum ma hila laonna ido sahatna martua do aka na tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marende hita sian buku ini nomor 150 walu. Jong mahita. Tindakon maha porsiautai songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehuba ido ama parguguna sohatu dusan na palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehuba nasa sadai di mana tiduhon isi Maria naga digadian seton di porbadia Ido Tuhata, natu mau na bernit, kamu masilatus, namate terbanyak diau dan natu atau bonoto rudung di tanah. Namulak malu dari patulhon, manai kusurgu. Syamu di debata Jehuba, amanai perguguna suatu dosa. Istilah gana akan mulak suatu tanah, menguhumi halak nama au persea ditondi perbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan nihal Kristen akan nabadia dohot dia sesaan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulus sobat daging halak nang mate
lohot di hamuluan sora sudah. Amin. Hundul mahita. Tabigima paduan suara lansia, dungi mahinghut muse, paduan suara inahanna.
Tabigi matikting di Uriata di Bagasan Samingguan. Tikting di Huriata Minggu tanggal 30 Juni 2024. Naparjolo. Guarni Minggu Sadarion Ima Minggu Palimahon Dung Trinitatis sekaligus merayahon jubileum 125 tahun Zending HKBP doho topik Hamudo Surat Ni Kristus. 2. Ruas Natamba. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 30 Juni 2024 Tajalodo Gaberwasta Naimbaru Ima keluarga Novak Alehin Oltri Manik Inatai Merine Heni Krista Boru Hutagalung Dot Sada Dakdanak Nasida Ima Gotlib Dolima Hasi Holan Manik
Nasida Pindasian Gereja Kristen Protestan Angkola GKPA Parlagutan Depok. Nuaing nasida maringanan di Jalan Kamboja Ujung nomor 5 RT Sada RW Pitu Kelurahan Kota Bambu Utara Kecamatan Palmerah Jakarta Barat termasuk tu sektor Godung. Sude parhalado dohot ruas nih HKBP Kebayoran Baru Pasahaton selamat datang tu nasida jala makirim asa gabe ruas nama ngulu nasida jala parsidohot di aka ulaun naadong di huriat tahun. Tolu jubileum 125 tahun sending HKBP. Sadarion Minggu tanggal 30 Juni 2024 Taraya Hondo Jubileum 125 tahun sending HKBP doho tema Hamudo Surat ni Kristus jala parmingguoni tapake do acara khusus tu Jubileum 125 tahun sending HKBP dung sipul jamita pasahat peleon tujolu dohita ima tu perayaan Jubileum 125 tahun HKBP sialani i andorang sojamita tapadalan do tolu kantong persembahan ima sada A sada B dohot 2. Opat seksi sekolah minggu. Nah di hari Jumat saat hari Minggu sadarion tanggal 28 Juni 2024 di Patupa Huriata do retret sekolah minggu nama ringanan di Wisma Abdi 2 Cisarua Puncak. Nah didampingi Amang Pendeta Liston Butar-Butar, dohot Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. 5. Retret remaja dohot par guru Malua. Hari Kamison sahatu hari Sabtu tanggal 4 Juli 2024 di Patupa Huriata do retret remaja dohot par guru Malua nama ringanan di Albero Convention Hotel and Resort Bogor. Dohot tema Energize to serve Jesus. Nabi nuat sian surat Filipi 2 nomor ayat 10 tolu. Nah didampingi Amang Pendeta Liston Butar-Butar, Amang Pendeta Luhut Simbolon, Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Mardomu Tusi seksi remaja Patupahon Karoling dung sipul parmingguon sadarion pukul 8 wib. Onom Varia Pesta Gotilon. Sadarion Minggu 30 Juni 2024 di Patupa Huriata peluncuran logo resmi Pesta Hari Ulang Tahun dohot Pesta Gotilon 2024 HKBP Kebayoran Baru. Tatang yakon Huhut Marsiu Rupan Mahita asa boy mardalan sude dohot denggan sahatu puncak acara Minggu tanggal 20 Oktober 2024. Sonari taidama video peluncuran logo Gotilon Huriata. Warta ke-6, Sintua Panggula Huria. Mandok mauliate dohita tu Tuhan Yesus dipartambani panggula ni Huriata, ima situa nyonya Marta Lena Sirait boru siregar. Nasida Pindasian HKBP Eklesia Resort, Medan Kota, rap dohot keluarga. Tatang yakon asaboy nasida mangula di tonga-tongani Huriata dohot denggan. Pawaluhon partangyangan sektor. Sadarion Minggu tanggal 30 Juni 2024 pukul 12 WIB maringanan di ruang remaja di Patupa Huriata do partangyangan sektor Marsada niha suhuton ni keluarga Sintua MGS Aritonang Inang Ani Boru Simanjuntak nani uluhon ni Pendeta Luhut Simbolon. Pasiahon partangyangan punguan parhalado pensiun. Hari Kamis tanggal 4 Juli 2024 pukul 10 sadawib
di patupa huriata do partangyangan punguan parhalado pensiun HKBP Kebaran Baru dohot keluarga nani suhutoni keluarga Dr. Mahir Siagian Inang Sintua Ida Manur Boru Simanjuntak. Maringanan di Serbaguna A nani uluhon pendeta Liston Butar-Butar. Pinangido tusude parhalado pensiun asaman dohoti acara partangyangani. 10. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Para alado dohot ruas ni huriata, pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 30 Juni 1 tanggal 6 Juli. Saya tuhatama nama masu-masu. Molotunga dong ruas ni huriata nasotar surat dope guarna di tikting nani ulang tahun ni di Pabuama tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. 10 sada aka tikting nasod ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manang yakoni tujolo ni tuhata. Sonari taidama video refleksi 125 tahun sending HKBP. Mau lihat teh. PA Raja 2 November 1899 menjadi awal mula pergerakan Zending Batak dengan dibentuknya Pardonganon Mission Batak atau PMB. Inilah yang terus bergerak menjadi cikal bakal gerakan Zending HKBP hingga kini memasuki usia 125 tahun. Karena percaya pada Tuhan, nak berbakti dengan Tuhan tua, haji belajar giat kerja. Tidak dapat dipungkiri setelah rapat monumental di Sipirok 7 Oktober 1861 yang kemudian dikenal dengan hari lahirnya HKBP, pergerakan penginjilan misionaris di Tanah Batak terus mengalami perkembangan dan semakin luas. Dengan kesadaran yang digerakkan oleh Roh Kudus, orang Batak turut berdiri dalam usaha penginjilan, diawali dengan gerakan PMB yang diketuai oleh Pendeta Henok Lumban Tobing, seorang pendeta Batak lulusan seminari Pansurnapito, yang dalam perkembangannya banyak dibantu oleh evangelis Batak seperti Sintua Evangelis Petrus Sitorus, Sintua Evangelis Musa Tampubolon, dan salah satu yang terkenal yakni Sintua Evangelis Laban Sihaan. Di bawah PMB yang dikenal juga dengan sebutan Kongsi Batak, ada banyak gerakan-gerakan sendi Batak yang dikerjakan, antara lain mengirim tenaga evangelis di pinggiran Danau Toba dan Samosir. PMB juga membuka misi rintisan ke wilayah Simalungun. Tetapi kemudian Injil terus bertumbuh, bergerak maju, hingga akhirnya kekristenan sudah sampai di Toba Holbung, termasuk Balige sebagai awalnya, justru sekitar tahun 1881 ketika Gustav Pilgrim sudah ditempatkan RMG di sana. Kemudian bergerak maju lagi, bertumbuh lagi sampai di Lagboti dan Sikumpa. Yang menarik adalah sejak awal gerakan ini mandiri secara finansial sebab segala kebutuhan biaya berasal dari ragam persembahan dan pesta zending yang dilakukan, yang kemudian dilaporkan secara berkala di majalah Immanuel, satu-satunya media yang dimiliki ketika itu. Transparansi keuangan ini menjadi salah satu alasan jemaat giat memberikan persembahan. Bahkan sentralisasi keuangan telah dibicarakan
dan direncanakan untuk diterapkan karena dianggap baik meski kemudian baru dapat terlaksana di tahun 2023. Orang-orang Batak Kristen perintisan itu dengan sukacita, dengan sukarela menyumbangkan, mempersembahkan hartanya untuk kas PMB. Terutama itu dalam bentuk natural. Ada yang menyumbangkan padinya, ada yang menyumbangkan hasil panen lainnya, termasuk menyumbangkan ternaknya untuk kas PMB. Semangat dan perkembangannya tidak dapat dihindari kemelut di tubuh PMB yang membuat Pendeta Henok Lumban Tobing mengundurkan diri dan menyerahkan jabatan Ketua PMB kepada Eporus Warnek yang kemudian mengubah nama PMB menjadi Zending Batak. Mungkin pada waktu itu masih dirasakan bahwa memimpin satu-satu organisasi belum bisa sebegitu luas wewenang diberikan kepada pribumi, dalam hal ini Henok Lumban Tobing di PMB. Hal ini nampak dari tanggapan Warnek di kemudian hari. Sekitar tahun 1920-an ketika Warnek sudah menjadi Eporus, kemudian dia berpikir bahwa pada masa Nomensen, melalui perjalanan PMB itu, Nomensen sangat luas memberikan wewenang kepada pelayan pribumi atau pendeta pribumi, termasuk di PMB. Oleh karena itu, menurut Warnek, itu terlalu dini. Zending Batak terus menunaikan tugas panggilannya. Hingga tahun 1923, Zending Batak mendirikan perkampungan yang dikhususkan untuk orang-orang buta yang saat ini kita kenal dengan Panti Karya Hepata. Sai didongani mahamu, maralohon nasa najat, jala dipargugui, patupahon nasa nadinggan. Amin. Penginjilan juga mulai bergerak ke berbagai daerah di Nusantara, terutama di pulau-pulau terluar di pantai barat Sumatera, antara lain ke daerah Mentawai. Usaha penginjilan ini bahkan sampai menumpahkan darah martir, yakni Guru Manase Simanjuntak dan seorang misionaris RMG bernama August Lek. Tapi Zending Batak terus bergerak menginjili di Mentawai hingga 23 Agustus 1953 dipersiapkan menjadi lembaga gereja mandiri yang kemudian menjadi salah satu bukti keberhasilan Zending Batak. Alasannya apa? Tak sampai di situ, Zending Batak yang kemudian berubah menjadi Departemen Zending HKBP sekitar tahun 1970-an, memulai penginjilan ke daerah Sumatera bagian tengah hingga kepada suku Akit di Pulau Rupat dan suku Anak Rawa di Pulau Bengkalis, Riau yang saat ini tetap menjadi wilayah penginjilan Zending HKBP. Tidak terasa, 125 tahun berlalu sejak pertama sekali gerakan Zending oleh Kristen Batak dimulai. Berbagai catatan historis telah terukir,
dalam usaha penunaian tugas marturia ini. Bersama misionaris RMG hingga berdikari sendiri, para penginjil Batak menyeberang lautan ke pulau-pulau yang belum mengenal Kristus, membawa terang Injil keselamatan dan mengajari tentang pendidikan, kesehatan, dan banyak perubahan yang menyingkap ketertinggalan menuju kemajuan. Periode kepemimpinan HKBP 2020-2024, panggilan itu semakin terasa, ditandai dengan tagline "Kobarkan Zending, Zending bersinar". Pekerjaan-pekerjaan Zending di wilayah Zending HKBP terus dikerjakan dan ditingkatkan dengan diutusnya para pelayan. Bahkan di Pulau Rupat didirikan sebuah stasi misi menjadi pusat pelayan Zending yang holistik. Akan menjadi sejarah baru dalam perayaan Jubileum 125 tahun Zending HKBP. 12 misionaris akan diutus HKBP ke Afrika. Pengutusan ini akan menjadi semangat baru bagi HKBP dalam menunaikan visinya, yakni menjadi berkat bagi dunia. Kobarkan Zending! Zending bersinar! Kobarkan Zending! Kobarkan Zending! Zending bersinar! Sonari Rabjongjong Mahita Sudena, lau patubigihon ende kobarkan Zending. Dohot kur gabungan Zending ima paduan suara ama, paduan suara sektor Godung, paduan suara sektor Saroha, paduan suara seksi lansia, paduan suara Inahana, dohot paduan suara seksi Paropuan.
Marende mahita, sian buku ini nomor 510 walu, Uhud, tapapungu peleata kantong sada A, sada B, dohot 2. Dogan so
kami ni debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat Jubileum 125 tahun Seding HKBP ma dihita saluhukna. Barita nauli di minggu tasadarion, minggu na palimahon, dung Trinitatis nalaos di paubuk, tu pesta Jubileum 125 tahun Seding HKBP, tersurat di surat ni Apostel Paulus na paduahon, ima di 2 Korin bidutulu, mamuka sian ayat 21 ayat 6, songonom madidok, takasma tapai hutihut. Hamudo surat nami naung sinurat tu bagasar roha nami natinada jala jinaha ni saluhu jolma aitada dohamu surat ni Kristus nahu paturehami sinurat sodoho tinta marhite siato dini debata nama ngolu ido dada tu panuratan batu alai di panurata daging ima ate-ate pos dorohanami taringo tu debata marhite Kristus. Dada tau hami sia diri nami anggotung mamikiri agia aha sia diri nami. Sadok sia debatado hatawon nami. Ibana do patau hok kami gabe parhalado di padan naibaru na marhite sia todii. Dada marhite sia surat ai nama munu do surat todi ido pangoluhon todi ido pangoluhon ido sahakna amnak kadongan na hinaholongan di bagasa goarni tu hatta Jesus ngata pai hutihu nak kining namar pardomuan tu sejarah ubain molo tapestahon di sadok HKBP sedarion songon Jubileum naung 125 tahun mardalan Seding manang parbarita naulion di HKBP totu molo mamerek kita tupudi di sejarah takas do di suraton ia huriata HKBP jongjong tanggal 7 Oktober tahun 1800 sada. Jala molo didok nakining di videota tahun 1800 siama jongjong PMB ima pardonganion mision Batak na mengurupi HKBP hati hai na niuluhon ni Seding nasia Jerman manang RMG laho pararaton barita nauli sian borhat sia silidung sian pearaja gabe borhat tu akka daerah nahumaliang borhat tu Toba tu Samosir tu Humbang alai lausima muse pertumbuhan ni pardonganion misio Batak dungi gabe bergabung masuk muse tu RMG margati magwarna gabe Seding Batak alai di lau-lau nyari muse gabi bergabung matu HKBP dung mandiri HKBP gabi Seding HKBP ngagodang nabui jula nangpe di bagasan Seding dope HKBP hati hai alai sia diri ni HKBP pe nungalaus boy mangulaho Sedingi termasuk ma dada holan di Tanah Batak ruar masyat Tanah Batak tuaka daerah nahumaliang na ditatap na binereng ni huria hati hai alai laos na pinatudu ni tu hatta ima parborha ni Sedingta mamuka tu Mentawai borha tu Pulau Rupat borha tu Pulau Enggano borha tu Halak Sakai jalaunang lupahita Gereja Kristen Protestan Mentawai manang GKPM naung mandiri
ima parbue ni seding ni HKBP naung dimandirikan. Jalana sedang merdalat do penuaing ima na adong di Pulau Rupat, doho na adong di Pulau Enggano, alai anggotu halak sakai alahiadu hami di Riau, hiratar dok gagal do anggo seding ni HKBP, alatung maulhiyad do togu-toguon nasida gabe marugamo. Dalat wislape dang apala masuk nasida alai laos songonima. Alani do hamrak kadongan takas do nakkining baik mai di sudiu launi totu di haporluhot do akka dukungan dana. Ido baina di pamasa hati hai di HKBP adong sada gerakan sajo boras segenggam beras molo mangalopa kainata biasa tongol halak kita mangalopa daksongon nuaikan paling-paling 2 muk. Anggo najo datong mangalopa olo ulalumuk. Ay saja usaha limangan. Hudon na pe kubelga-belga. Jadi kan mangalopa andaikan dibuat sagenggam. Totulang apalah terasa. Molo 2 hari mangalopa sadari dibayanaka inata sori pada ma. Tiap mangalopa segenggam sajopuk borasotu sada tempat. Jalaganup hari minggu di pasaha mau tuhuria. Jalaima dipakai hati hai lahu mangurupi akadana di seding ni HKBP termasuk manang akka ternak termasuk ma akka adong na merjaji moro marana manukupan ditanami 10 iterhuleo pehedua anak nayo patinna ba adong mana mangulahoni alani do benah adong barita adok sadahala ama madok tuinatai di bagasatang yang na molo maranak kedua korbo tahun 2 taliam masih ada 2 tu seding tutuhatan ina banarenggan ina ina tahun las toho maranak matok korbo nau 2 jarang be jadi do ina tahun ma ibarah amang namaranak be 2 korbo tai baliam ma olo lo jo belgen ina hape tokin nari mate masih ada anak ni horborong dungi do inatai ma jibu hadu ya mata Roma mata madok beima aturan na tutuhani ngamate bina ala biasa na kita bolo mangalia pilih tutuhan molo eme terlapung nai ay songon na mangalia pilihan na digabi pandita dakke mangalia anak kon na gabi pandita nau malo nai doho nau ganteng nai jarang deh ola pandita si bolot do na ganteng nai di leon gebe padita. Hamunak kadongan lausido jo nang di mingguta sadarion molo ta pesta jubileum naung 125 tahun sending HKBP dang namar lapatan naung masohot sending pekabaran Injil tidak akan pernah berhenti sepanjang sejarah kehidupan orang-orang percaya di Portibion. Alanido nang di patorang apostel Paulus. Songo dia do hala naung majalo Kristus. Bagaimana orang yang sudah menerima Kristus keberadaannya, sikapnya, kehidupannya. Ngoluna holan di ibana do Kristusi. Holan na perlu tu ibana do asini rohani Kristusi. Atau ketika molodung di jauh hita marhite barita nauli totu gabe ngolu tahun barita nauli mamuse tu nahumali yangta ido nanido na diturpukta sadarion ido na pinasaha na tuhuria korin anggo dimulana ba amanaman dame-dame do penasida dung di jalo barita nauli jala jongjong ma ha kristenon di Huria Korin jala alanat ketertarikan ni jolma pe ala boi donasida mencerminkan kehidupan Kristus. Nah tarida do di pergerakan di perilaku di pangalahona sida songon pangalahone Kristus. Ayang go juang do pangalahona ay dia do ayaha don
gabi karisten ayah do karistenon juang-juang do pangalahona amburedul do inna bayi sehalak tertarik. Ala yang go dimulana perilaku orang-orang yang telah menerima Kristus benar-benar bisa mencerminkan seperti apa yang menjadi perilaku Kristus. Alai Roma muse akka penggugay. Molo di surat 2 Korinon populer do akka pengajar-pengajar sesat atau akka naposon hamba-hamba Tuhan nanaing mencari akka popularitas, nanaing mengelului sangap di bagasan akka dirina. Dan inilah yang mulai mengganggu kenyamanan, kesatuan, mulai adong perbulat-bulatan. Ngaboy tabayakon. Itu makanya ketika ada orang molodung do adok kepentingan tertumpang di seda-seda akapunguan, alamat ancaman akan terjadi gesekan dan benturan. Itu benar perlu molo naing tupunguan, molo naing marhuria, dibutuhkan keikhlasan. Jangan karena ada kepentingan, jangan karena ada keinginan untuk mencari sangap tu dirina manang mencari popularitas diri. Alang masa mulai konflikon odo bay ditongos apostol Paulus surat naon. Unang besongoni kadongan. Alayah hama di bana hamudo surat ni Kristus. Kamu adalah surat daripada Kristus. Melalui hidupmu ikut tarida kemuliaan. Hasangapun ni Kristusi nabui jahaon di dongan. Populer do na berkaitan dengan surat. Jala dia kapan debisu di dok melalui surat akan bisa mencerminkan pribadi dan perilaku kehidupan seseorang ninna. Alatakas taboto 2000 tahun sebelum Masehi sudah mulai dikenal orang tentang surat dengan bermacam-macam bentuknya. Alai lam populer do suraton ubana muncul nang akka pujangga, muncul akka sastrawan hebat. Jala lam songonima penting nang akka surat, baik mai di akka pemerintahan, baik mai nang berkaitan do akka budaya. Alai termasuk di nang di akka hubungan. Ido molo najolo atong molo maloma bay surat sahala duli-duli. Baboy dotong itor ba jatuh cinta itu anoning omak dengan sanjungan-sanjungan yang begitu indah, dengan tulisan yang diuntai seindah bahasa. Itu benar adong edena jolo membaca surat cinta yang Tuhan kirimkan. Ingat kisah cinta Siti Nurbaya Nina. Penggambaran di dalam surat boy dotong menimbulkan pesan yang menarik, yang memberikan rasa takjub. Ido badido ibana nakining hamudo surat ni Kristus. Dan surat Kristus itu bukan dituliskan di atas batu, bukan dituliskan dengan tinta emas, tetapi dituliskan oleh kuasa Roh Kudus dan surat yang terbuka supaya bisa dibaca orang lain. Surat na terbuka, lapatan na ngulu tahun do surat na terbuka, nabui di jahahalak, molo bergerak ngulu tahun, molo bertindak ngulu tahun, molo makatai ngulu tahun. Itulah kata-kata yang tertulis di dalam kepribadian kita yang bisa dibaca orang. Tetungabui tabayakon waing pergerakan perilaku, perbuatan siang ngulu tahun yang bisa dibaca orang lain. Lebih hebat daripada surat yang dituliskan di atas loh batu songonani dok nanaking dison. Malah lebih hebat daripada surat yang dituliskan dengan tinta emas. Ayang waka untayan kata-kata niaka parsiair kan itu kan kutuliskan surat ini dengan tinta yang melebihi daripada
tinta emas nina demi cintaku padamu. Kan luar biasa dong. Alai tabereng doi? Tidak. Tetapi ketika dari hidup kita ini melalui segala tindakan dan perilaku dan perbuatan, ido nani do ni si Paulo sonak kining, laos ido nani do ni tema ni jubileum tahun sending tahun molo didok hamudo surat ni Kristus. Kita ini adalah surat yang telah dituliskan dalam roh Kristus yang harus turut mendukung menyemarakkan pekabaran Injil di tengah-tengah dunia untuk memberitakan kemuliaan Tuhan. Alai Roma sukun. Ai molo marbarita nauli hitamang pandita nami buhado. Buano do pe bibeli jala iko buano do halak nuse tardidi gabe karisten songon nani do ni tahu sending dia 10 tahun nasalpu buan sedanari songon ni do amna kedongan di negara tahu ngadong undang-undang dalam masalah penginjilan tidak sembarang menggarap orang yang sudah beragama. Atau ngahado naneng dohonon namolo didok kita surat ni Kristus memberitakan tentang Kristus melalui hidup kita. Apakah kita harus membawa orang untuk bertambah menjadi orang percaya? Ima pemahaman na parjolo di pangatuson ni halak parbarita nauli. Alayang go di pangatusion na baru molo disuruh pehitan yang gabi surat ni Kristus. Paling tidak hidup kita ini bisa memberikan kebaikan kepada orang lain. Bisa memberikan rasa nyaman kepada orang lain. Bisa memberikan sanjungan pujian kepada orang lain. Bayang go gabi mangguturi do hitat tong tu halak nasing. Ya do hudok. Anggona jolo di pangaratuan asal roh halak Batak Kristen. Semua orang pada berbisik. Syukurlah. Ada tambah orang Batak yang Kristen ina alalas dorhana tong mulut bahalak Batak na Kristen karena bisa membawa berbagai-bagai ya perubahan. Alaina parpudion mulorong bahalak Batak na Kristen bisikan pun tetap sama alai kata-kata na ngabida. Hati-hati ya, ada tambah orang Batak jaga ayammu ngaina, jaga kelapa sawitmu ngaina. Ayak kapar ninja nagudangan di Riauan ala 5 tahun kami di Riau adalah kebanyakan orang Batak yang Kristen. Lalu bagaimana kita menjadi surat Kristus? Hapena nang dohonon nagabe surat ni Kristus, kehadiran kita harus bisa memberikan rasa nyaman, rasa sejuk, rasa tenang. Ada yang diuntungkan, ada yang ditolong, ada yang dibantu dengan kehadiran kita, dengan perbuatan kita, dengan tindakan kita. Ido surat ni Kristus molo didok di tema ni jubileum 125 tahun HKBP di Bagasan Mingguta Sadarion. Asa HKBP bergerak termasuk Mahita HKBP Kebayoran Baruon memberikan apa yang bisa mendatangkan kebaikan-kebaikan sehingga orang bisa melihat kemuliaan Kristus dengan perbuatan kita. Saya ulo di molo di kator ho patuduho maho parkatorna Kristen. Molo dong amipe saya ulah nangkat angkat kaki, ho nang pulang ka angkat kaki. Turunkan kakimu, ya pegang letokmu. Molo dong amu atau patok mulak nang pesejam waktu kembali dope. Bah, sebagai anak Tuhan tunjukkan dalam hal disiplin, dalam hal ketaatan, dalam hal keuletan itu yang akan menjadikan kita surat Kristus kepada orang-orang lain. Karena orang tahu setiap pribadi kita selalu dihubungkan dengan agama kita, dengan iman percaya kita. Alani mahamunak kadongan di bagasa guarni tu hatta Yesus Kristus ido nanaing sahat di tonga-tonga ni pestata sedarion jadi mahita surat ni Kristusi asalam marmulia tu hatta di sadok portibion. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan nami tari parhatam di tonga-tonga ni minggu nami sedarion.
Nalaus tongodo di paubuk di sadok HKBP. Ima di pesta jubileum naung 125 tahun. Mardalan parbarita naulion manang seding niulahon ni huriam HKBP. Mauliate matuhan takas doboy huriam songon surak ni Kristus. Ala nasinurat di bagasa to di purbadia. Dang na mga lului sangap dada ala ni hagugoon alay tukolan ala ni asini rohamdo naung manopa huriam HKBP. Boy membentuk dirina. Boy papatarhod dirina gabi surak ni Kristus. Na boy dijahasi hatoropan, marhiti akka pabayanan, marhiti akka pangalaho, nang marhiti akka solidaritas kemanusiaan. Totong lo tarjo na kuriamon, diakka na masa tuna humaliang na, molo masa akka bencana, molo masa akka keadaan na sangat membutuhkan akka pangurupion. Dari dado mangula huriam HKBP. Ali Tuhan nami marbarita nauli do nak kuriam nang tuduru ni halak Batak saha tu Mentawai, saha tu Pulau Enggano, saha tu Pulau Rupat, saha do tunang akka anak dalam na adong di Jambi, doho akka na maragam dope. Mauliate matuhan ima ala takas do hurajumi hami. Nasura ni Kristus sami nalaho pasahat totona nasiako tu sadok jolmana di portibion asadoho nasida dapotan haduaon nasiako laos songonima Tuhan nami ditiki na parpudion laos parsidoho dohuriam manatap nang tuaka dongan nami nang di negara doho benua na dau siak kami imana di benua Afrika. Paborhaton ni huriamma di tanggal 3 Julion 12 halak naposom padita parupuan dohot bawa borhat tu Afrika lau marbarita naudi. Lau sadong doi Tuhan sada sianana ni huriamon ima padita Roberto Silitonga. Ali Tuhan nami ima patuduhon na parsidohot huriam HKBP laho gabi surak ni Kristus tu sadok porotibion asa saluhuna madai hinauli niak kadinggan ni basam doho akka pasupasum alani pasupasum akka naposomina naing borhak di tanggal tuluon pargugui dongani papos rohani sude keluarga natina dikonna asanggia Tuhan boy mardalan hobar tuna sinakapan ni rohanami. Mauliate matuhan nami dang lupa hami manangyakon nakuriam HKBP kebayoran baruon boy dohami gabi surat ni Kristus tuna humaliak kami tudongan nami nang nasosaugamo dohot tami marhite akka pabahenan marhite akka solidaritas marhite nang akka na boy Tuhan rap mabangun bangsa namion diaka pabahenan na dinggan. Ali Tuhan nami dang lupa hami manangyak konaka dongan nami akka parbarita nauli na pinaborha niya kahuria dia penasida homa namad dongani mangurupi majagahong nguluna sida. Tuhan hutang yakko kami nangaka dongan nami di tonga-tonga ni huriamon akkana dibagasa parsahito dobe amanami amang situa tiupas silitonga doh nasohagwara kami seda-seda homa Tuhan nama masu-masu sude pangubation nasida asanggiat tumibu nasida humipas utangnya ko kami donangakana marhabut ni roha inanami inang situa oni panggabian buru pangaribuan marujungulu natoras nasida jala sadarion naing pataruon na tuinganan parsatok kinani tuha ko mana mangapuli na posomirap doho sudi keluarga hutangnya ko kami akkayanak kon nami Tuhan nasorap noaing doho tami akka dana sikola minggu di kalas na balga
nama doho tiritri nuaing rap doho akka guru sekolah minggu tu Bogor. Homa Tuhan nama masu-masu doho mangaramoti nasida asado siap parmaraan anggia marhite Tuhan lam tubuh porsion nasida gabe boy nasida sugo gabe sura ni Kristus songon akka anak hati uron di tonga-tonga ni portibion jala menyusul ma akka anak komuremaja doho akka nanaing makati dakok kaporseaon di tanggal 4 sahat tu tanggal 6 Julion ipe tu homa nakku pasahat tami tong mauliate ma Tuhan songoni masude di akka sakap ni akka panitia ulang tahun ni huriam doho panitia gotilon totong do tu hohu pasahat tami sasude todim na manuturi gabi boy dengan jojor nonor hu ulaho kami bae sangap hamuliao diho di bagasa Yesus martangiak kami amin. Marede mahita laustiki marede tapasaha mapiliat tatujulu tu pakta tu seding hakabibi. Anota bari
Upasahak mapilian nata papungot tuadupan itu hatta martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di zolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhaseak kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga di huriam dohok di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalaputan hami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala debata nami. Hamuliau dohok puji-puji yang madihoro di saliling nililing na. Nunga ditau kona porsuk. Use mudarmu humoko pami pardusa. Asa Tuhan ngoluak kami. Disuruh hodo sisiamu marbarita nauli tu portibion. Alanido bailas rohanami nuaing. Ay nunga sahat tuhami barita nauli. Gabi jumulo hami jupangam martibak konakka bangso na asing. Sa ilehom mo to di porbadia tu hami. Asa mangului hami diajar doho poda nasiyak katami. Sa itabay ha porseon nami jala lokangi rohanami siya portibion. Asa jolma na badia jala na ibaru hami. Di parbagahodo uluam mo pangiduan nami. Asima roham doho diakka na sotumad daho. Doho talak parugamo na asing akka na hudul di haholomoni. Say das nasida roasa doho nasida marpungu di huriami. Sungguli marohan halak Kristen. Suruh manasida mamaritaho barita nauli. Asa tau sira doho palito nasida di portibion. Say ramoti mahuriam jala parsahala yakka parhalalum lao mamaritaho katami. Doho patulusos sakakmu. Say suruh makka pangula na burju. Tu si gotilon na labasi. Asa di papungu nasida na tau tuhara jaumu. Saira moti jala pasu-pasu makka na posom. Na pararatok karajaumu di tonga-tonga nina sotumadaho. Doho parugamo na asing. Lehot tu nasida gugu. Benget ni roha. Hapor seao doho pamopomod di roha. Asa pirto dina manaon-naon. Paimahon akka na olo panguluon. Say lehon apul-apul tu akka pangula na luja. Apu si may luilu siyam matana. Say marparbue bayan ulaon nasida. Asa marulupulup nasida mamujiho. Say ramoti akka huria naong pinapungumi. Iduk naro di ruas na. Pada usian nasida pangililion manang pangarupaon ni parjahat. Say unang luas tarabat harara ni barita naulii. Say pade mak kamusuna. Say araho mahalak na adsadok tanoon. Asa ria nasida ro tu huriam. Sian utara ro di dangsina. Siak kabicaran ro di hasudutan. Asa do muhami sada huria nabadia. Na marhato poton. Tuhan Yesus Kristus idoraza doho Tuhan. Baik kasangapod di dibata ama saliling-liling na. Amin aliaman amin na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaumu. Say sahu malomo ni roham di banua tongosong na di banua gijang. Lehom matuhami sadari okang uluas siya pari. Sesa madusa nami songopan esa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Salele
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Selamat hari Minggu Madhita. Selamat hari Minggu.